Nemonin rahina Soma, rahina dibi tanggal 29 Juli 2019, upacara puncak karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung, Tawur Agung, miwah Segara Kertih Désa Adat Ungasan sampun prasida mamargi antar labda karya sidaning don. Samian krama Désa Adat Ungasan nyarengin samian édan karya sané kadasarin antuk manah suci nirmala. Upacara puniki kaénter olih Jero Bendésa Wayan Diesel Astawa miwah Madé Suada pinaka manggala prawartaka karya. Manggala prawartaka karya Madé Suada nyobiahang dudonan pamargin upacara karya puniki inggih punika upacara padudusan agung ring utama mandala Pura Dalem Désa Adat Ungasan, piodalan ring Pura Mrajapati, ayaban ring Pura Segara, ayaban ring Pura Pangulapan, majejiwan, ngindang, peselang miwah upacara padatengan miwah kincang-kincung ring Pura Dalem Désa Adat Ungasan sané kapuput olih roras sulinggih. Nglanturang antuk majejiwan sané kasarengin antuk Ratu Surya Ida Bagus. Nalar rikalaning sampun puput makasami sajeroning pamargi-pamargi édan ring sajeroning utamaning mandala punika, wau Ida Betara Betari Parhyangan Désa punika tedun ring jaba sisi ring panggungan katuran padatengan nodia mangguing kawéntenan para jana para kraman titiang sareng sami. Pinaka édan karya taler kamargiang upacara padanan-danan, inggih punika samian krama Désa Adat Ungasan sinarengan antuk ngrebutin ring sajeroning sarwi piranti miwah jinah tunai. Pamargin inucap nyihnayang pasuécan saking Ida Betara Betari. Daging upacara padanan-danan inucap indik nyebarang jinah tunai, busana saha perhiasan. Akéhnyané jinah tunai sané kasebarang kantos 60 yuta. Miwah samian prabéa indik ngamargiang upacara padanan-danan kantos 70 yuta rupiah. Tiosan punika upacara napak pertiwi Ida Betara Betari sané maparhyangan sawewengkon Désa Adat Ungasan ngawigunayang srana marupa kebo pinaka titi mamah. Nah, sampun ngéten lanturang titiang, risampuné sampun polih macecingak rauh ring jaba taler Ida iring titiang iriki jaga mapaica padanan-danan ring para kramané sareng sami, gumantinipun pinaka cihna bakti pinaka pica. Gubernur Bali sané kaangganin Kepala Biro Kesejahteraan Rakyat Setda Provinsi Bali, Anak Agung Gedé Griya nyanggra becik indik pamargin upacara sané kamargiang olih krama Désa Adat Ungasan. Taler sané kaénter olih Komando Jero Bendésa Wayan Diesel Astawa ring pamargin sajeroning karya. Pamargin karya inucap majanten sampun manutin saking visi misi Gubernur Bali, inggih punika nangun Sat Kertih Loka Bali, luiré adat, budaya miwah agama. Taler manut ring visi misi Bapak Gubernur Bali, niki sampun sujatinnyane kacihnayang ring sajeroning désa pakraman utawi désa adat sajebag jagat Bali. Nangun Sat Kertih Loka Bali. Raja kaping 12 Puri Klungkung, Ida Dalem Semara Putra, pinih bangga majeng krama Désa Adat Ungasan, mawinan kantun éling indik sejarah pasawitran pantaraning Ungasan miwah Puri Klungkung ritatkala ngarepin panglimbak genah wisata pasisi ring Désa Ungasan sané kaloktah kadura negara. Bendésa Adat Ungasan Wayan Diesel Astawa maosang, karya mamungkah ngenteg linggih padudusan agung Tawur Agung miwah Segara Kertih ring Pura Dalem Désa Adat Ungasan, nelasang prabéa langkungan 6 miliar rupiah. Dana puniki masumber saking makudang baga utsaha manunggal, Désa Adat Ungasan, luiré unit usaha LPD Pasar Désa miwah saking pengelolaan genah wisata Pantai Melasti. Parindikan puniki pinaka cihna antuk nelebang satwika yadnya, inggih punika ngamargiang yadnya sané kadasarin manah suci nirmala, madasar sagilik saguluk miwah tan ngaptiang wantuan dana saking pemerintah. Sufiatna, Bali TV.